Mao pa nga adlaw mga kabugtuan, ang title sini nga kanta an imugugmaan nagindalan. Nag-istorya ini partisan ginbuhat han aton Ginoo san nahimulag ang tawo sa iya tungod sa kasalanan. Waray umundang ang Ginoo paghimo pamaagi para talwason ang tawo. An iya gugma mao ang nagindalan. Pinaagi kan Hesukristo nga atong Ginoo dito sa cross sang Kalbaryo, iya gimbaydan ang aton mga kasalipanan para kita mahibalik ha relasyon han aton buhi nga Dios. Pinaagi san iya dako nga kaluoy nga grasya, naghatag ang Ginoo sa aton bag-o nga kinabuhi ngan kutob yana abrido an iya portahan san iya kapasayloan sadto nagpapaubos nga nadaop ha iya. Unta ini nga kanta maghatag sa haiyohan inspirasyon, haiyo encouragement ngan pagtuo. Salamat sa niyo pagpamati ngan God bless. Amen. Antes pa man kami matawo, kilala mo na an amon pagkatawo. Hanang kalibutan nahibulag haimo, waray ka umundang pagtalwas ang tawo. Nakita mo an amon kasakitan nga nalumos sa amon kasalanan. Imbes nga imo kami bayaan, an imo gugma an nagindalan. An imo grasya diri mawawara, di kang hadto tubtubiyana. An imo plano amo an gugma, an imo kasuratan amo an suga. Bisan an amon kinabuhi nahipapagdul pa, nagpapabilin an imo gugma. Gintatawag mo ang tagsa nga kasing-kasing, ginaagat nga to ha imo kapawa. Waray pagbago, han portahan mo abrido hatawo. Hakada henerasyon nga nalabay, han imo tingog padayon nga nagsasangyaw. Hakada kasing-kasing nga hirayo, kinaabot han gugma mo. Waray nagbabasol nga diri mo mapapasaylo, waray kinabuhi nga diri mo mababago. Haimo kaloyngan, haimo grasya, may bago nga aga nga punuhan gugma. Waray pagbago, hanimo katuyuan,
Thank you for watching. Please like, share, comments, and subscribe. God bless.